Ziouv aac, yie mbuo daaih taux Ziouv meih nyei nza'hmien. Yie mbuo laengz zingh Ziouv weic meih hnamv yie mbuo nyei jiu-baang, meih hnamv yie mbuo dauh dauh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv weic meih njoux yie mbuo cuotv daaih. Norm ziouc yie mbuo duqv zoux meih nyei dorn yiem meih nyei seix zaangc. Ziouv aac, meih se yietc dauh ziangh jienv nyei Ziouv, ban phước hạnh bun yie mbuo. Meih zoux yie mbuo nyei Ziouv, meih se zoux yie mbuo nyei Die. Ziouv Tin-Hungh aac, meih se nduqc dauh hnangv. Nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei, laaix se Ziouv nyei ân điển bun yie mbuo. Ziouv aac, oix zuqc njaaux yie mbuo, bun yie mbuo mangc faaux meih, bun yie mbuo hiuv duqv meih, yie mbuo gan jienv meih mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv, ih hnoi yie mbuo koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo lorz meih. Tov Ziouv nyei Singx Lingh caux yie mbuo nyei hnyouv. Mienh muoz-doic có thể an buoz faaux mienh muoz-doic nyei bên cạnh. Tov Ziouv ndongc zaamc taux mienh muoz-doic oc, bun mbuo nyei hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo nyei hnyouv daan zaic nyungc-nyungc, bun Ziouv nyei quyền năng zorc longx yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ziouv nyei quyền năng hingh jiex yiem Ziouv, doh bieqc mbuo nyei seix zaangc. Ziouv aac, hnangv naaic, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo nyei con dân yiem naaiv jiu-baang. Yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh yiem njiec yie mbuo nyei seix zaangc, ndongc zaamc taux yie mbuo nyei seix zaangc. Nyungc-nyungc haaix nyungc áp lực yiem yie mbuo seix zaangc, nyungc-nyungc butv baengc nyei jauv, nyungc-nyungc norm ziouc ngaih thì giờ naaic, nyungc-nyungc baengc cuotv khỏi yie mbuo nyei mienh muoz-doic nyei hnyouv gu'nyuoz. Nhân danh Ziouv Yesu, Ziouv maaih ban phúc, Ziouv nyei hnamv yiem yie mbuo nyei seix zaangc. Ziouv aac, bun Ziouv nyei hnamv yiem njiec buangv yie mbuo dauh dauh gorx-youz nyei hnyouv, bun yie mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh meih, bun yie mbuo nyungc-nyungc dongh yie mbuo yiem yie mbuo hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv meih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv meih. Yie mbuo ganh koi yie mbuo nyei hnyouv njiec daaih zipv Ziouv meih nyei waac. Ziouv aac, tov Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, Ziouv gunv zoux yiem yie mbuo nyei seix zaangc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo nzengc yie mbuo nyei seix zaangc bun Ziouv Tin-Hungh caux yie mbuo mienh muoz-doic yiem meih nyei buoz. Yie mbuo nzengc norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv bun Singx Lingh yiem bun yie mbuo gorngv Ziouv meih nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo laengz zingh dorh zieqc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor laengz zingh mbuo ca đoàn oc. Trước khi mbuo zueiz njiec nor mbuo có thể gorngv mbuox ga'hlen mienh nor, Ziouv rất hnamv meih oc. Haa^le^lu^yaa. Nor, laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh baang mienh muoz-doic, mbuo haiz njien-youh daaih ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic, yietc hnoi chủ nhật, liemh chủ nhật đầu tháng, mbuo Ziouv yietc da'naaiv zuov mbuo. Nor, mbuo nuqv ga'zai ga'naaiv đầu tháng, mbuo nyei mục sư quản nhiệm oc. Camv dauh mienh mv quản lý duqv mbuo. Ninh mingh du lịch. Nor mienh muoz-doic, Ziouv hiuv mbuo dauh dauh oc. Mbuo sẵn sàng muangx Ziouv nyei waac gaax. Nor yie hiuv mbuo dauh dauh nyei seix zaangc aqv. Haaix dauh ziouc oix, haaix dauh ziouc oix mbuo duqv baengh orn oc. Zeiz nyei mienh muoz-doic. Nor yie oix gorngv naaiv, maaih deix cách thức mbuo duqv thành công oc, caux duqv Ziouv Tin-Hungh fuqv oc. Maaih deix cách mà phước duqv yiem Ziouv daaih oc. Ninh duqv lauh oc. Ninh maaih từ Ziouv daaih, maaih deix mv zeiz từ yiem Ziouv daaih oc. Nor, ví dụ gorngv maaih nor khía cạnh bun mbuo baengh orn aqv. Là se khi ninh mbuo zoux wuov diuh jauv công trình oc. Mienh muoz-doic nghĩ gorngv maaih deix mienh ninh mbuo mv zoux ei công trình duqv thành vượng fai? Maaih, maaih deix mienh hnangv naaic. Ging-Sou yaac gorngv rất camv. Maaih deix ziouc zoux kẻ lạm phát, maaih deix ziouc duqv thịnh vượng oc. Maaih deix zoux, maaih deix zoux ciouv yaac mv maaih nyungc daaih waac taux ninh mbuo. Ninh mbuo butv zoih rất siepv. Ninh mbuo yaac duqv thịnh vượng, duqv baengh orn oc. Maaih deix gorn, mbuo sienx Ziouv nyei mienh corc gaengh diqc caux ninh mbuo. Yie hiuv, mv hiuv duqv maaih haaix dauh yiem naaiv con cai zuoqc. Ziouv aac, mbuo ziouc zoux hnangv ninh mbuo. Yie ziouc zoux yietc dauh mienh longx mienh. Thậm chí là wuov laanh mienh zoux gauh ciouv mv baac ninh vẫn mv zuqc buangh haaix nyungc. Đôi khi mbuo so bì hnangv naaic oc. Nor yie oix gorngv naaic, se gorngv nor sự thịnh vượng aqv, nor ninh mv bền vững oc. Nor thịnh vượng hnangv naaic, mv maaih kết quả longx oc. Mbuo doqc ndiev ziex joux, doqc yiem Thi Thiên oc, maaih ziex joux Ging-Sou gorngv naaic oc. Thi Thiên 37 gorngv hnangv naaiv: Chớ phiền lòng vì kẻ làm ác, đừng ghen tị kẻ làm điều gian ác oc. Weic haaix diuc? Chẳng bao lâu, ninh mbuo ziouc hnangv haaix nor, ninh mbuo ziouc nyaaux mingh oc. Ging-Sou gorngv ninh mbuo zoux doqc nyei mienh hnangv haaix nor, mbuo buatc miev là ninh nyaaux siepv maiv? Miev cuotv cực kỳ siepv. Mv maaih nyungc. Thậm chí là ninh nyaaux rất siepv oc. Mbiauh mbuo zoux naaiv zoux wuov, chăm, mv baac ninh mv cuotv siepv hnangv miev oc. Nor Ging-Sou gorngv nor, miev ziouc nyaaux oc. Ziouc zuqc mienh gatv, ninh ziouc nqaai oc. Nor ví dụ hnangv naaiv. Maaih joux waac Ziouv gorngv hnangv naaiv. Yiem Singx Nzung Sou 37 zaang, maiv hiuv wuov deix mienh zoux cioux nyei mienh. Dù mbuo gorngv taux daic dorngx lorz ninh mv baac mbuo mv buatc ninh. Nor wuov laanh mienh tiux nor ziouc duqv Ziouv nyei baengh orn, duqv bình an oc. Nor hnangv naaic, ninh gorngv nor, ninh buatc zoux cioux nyei buonc laaix cuotv caamv oc, cuotv rất là siepv, cuotv rất là caamv oc. Mv baac mienh guiex mienh mingh mienh daaih nor, thậm chí là ninh nyei kỷ niệm là mv maaih oc. Nor Ziouv gorngv khẳng định hnangv naaiv, haaix dauh sienx longx Ziouv aqv, hnangv nor, có thể mbuo mv buatc phước daaih taux siepv mv baac ninh nyei tương lai chắc chắn baengh orn. Ndaawitv gorngv haaix? Ih hnoi yie lunx lauh, yie gox mv bao giờ yie guangc Ziouv. Yie nyei dòng dõi ziouc mv bao giờ mingh tov nyanc. Zingh hnangv naaic haiz mienh muoz-doic, mbuo se yietc dauh Tin-Hungh nyei dorn, mbuo nuqv ước zoux butv zoih butv zingx orqc. Aamen. Mbuo nuqv lorz wuov diuh jauv jangv mv baac mv nzueic Ziouv nyei hnyouv orqc. Diuh jauv là tất nhiên là ninh mingh ngaaic orqc, mv baac kết cục hnangv nor. Nên mbuo zuqc lorz Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Đôi khi diuh jauv là maaih buangh cảm giác ninh kouv, mv baac kết cục ninh chắc cuối cùng lorz ninh duqv baengh orn orqc. Nên hnangv naaic mbuo nuqv bao giờ zoux butv zoih bằng mọi giá orqc. Ging-Sou gorngv nor, thực sự à, của hoạch tài orqc. Đôi khi mbuo oix butv zoih siepv, nor deix yiem sự đời naaic ninh yaac mau chóng là guiex mingh orqc. Nên hnangv naaic mbuo nuqv longc cách lừa đảo nduov mienh lorz zoux butv zoih orqc. Kêu mbuo buôn gian mải lợn nduov mienh orqc, nyungc-nyungc, mv baac laaix mv zeiz Ziouv nyei thịnh vượng orqc, laaix se con đường thành đạt, mv baac laaix se kết cục waaic mingh hnangv orqc. Ví dụ mbuo mangc yiem Singx Nzung Sou 13 orqc. Tác giả Thi Thiên tên là Asaph ninh gorngv hnangv naaiv. Ninh ziouc haaix nyungc? Ninh ziouc rất là ghen tị orqc. Kêu wuov deix mienh thành công orqc. Ninh gorngv naaiv, diqv gaax dorn ninh vấp ngã orqc, weic zuqc nor sự thịnh vượng ninh duqv ghen tị. Naaiv ninh gorngv hnangv, ninh ziouc buatc ninh mbuo đau đớn orqc, ninh mbuo mv buangh zuqc haaix nyungc doix. Nor mv dauh wuov dauh mienh jangc yaac nzauh zuqc gaux zaekv duqv zorc naaiv wuov. Nên hnangv naaic, ghen tị kêu deix mienh naaic hnangv nor. Ninh gux tov Ziouv, ninh hiuv diuh jauv mv nzueic Ziouv nyei hnyouv, ninh gux tov Ziouv. Maaih hnoi ninh yiem Ziouv bày tỏ bun ninh yietc norm chân lý, và ninh hiuv duqv diuh jauv, ninh mv ghen tị aqv. Laaix se nyungc, ninh mangc buatc wuov deix cioux nyei mienh aqv, ziouc hnangv doix Ziouv Tin-Hungh nyei jauv nor. Từ nay ninh se tan biến rất siepv orqc. Ih hnoi maaih naaiv mv baac ih hnoi tan biến mingh orqc. Wuov deix sienx longx nyei mienh ni kết cục mbuo buatc orqc. Nên hnangv naaic, là maaih deix phước, maaih deix duqv thịnh vượng, maaih deix thành đạt, mv baac ninh mv zeiz thành đạt zien, ninh mv zeiz Ziouv nyei phước hạnh orqc. Nên mbuo nungh mangc bieqc naaic orqc. Yie gorngv mbuox mienh muoz-doic hnangv naaiv. Ging-Sou gorngv hnangv nor, Ziouv Tin-Hungh nyei phúc lành zoux bun mbuo butv zoih nor, ninh mv bao giờ bun haaix nyungc hnyouv mun nzauh kouv bun bieqc diuh jauv. Yie gorngv hnangv naaiv, Saadaan ziouc maaih bun mienh butv zoih thịnh vượng duqv baengh orn, mv baac ninh nyei kết cục naaiv nor se zuqc mun kouv orqc. Ninh se cướp giết hủy diệt bun wuov laanh mienh orqc. Nên se gorngv mbuo hiuv duqv mv diuh jauv, laaix se mbuo mv mv oix zoux butv zoih, mangc mv nor gaeqv, mv nor gaeqv orqc. Mbuo oix zuqc butv zoih, mbuo oix duqv baengh orn. Mbuo nyei mục đích lorz mbuo ziouc muangx Ziouv nyei waac. Aamen, mienh muoz-doic. Haih gorngv geux hemx mienh mbuo, yie oix butv zoih fai ei Ziouv nyei eix zoux orqc. Da'nyeic wuov diuh nor, yie buatc mv diuh jauv ziouc zoux bun mbuo thành công orqc. Ví dụ hnangv naaiv, mbuo buangh zuqc may chẳng hạn orqc. Nor mbuo buatc nor, se gorngv yie mbuo yiem daic maiv gai va nor, yie mbuo yiem ziangh yiem laic, maaih thời gian nor, yiem ziangh nor cộng đồng Việt Nam yie laic, dường như mbuo laengh daengh maaih deix ziouc lorz duqv rất nyaanh camv orqc. Yie se gorngv maaih camv deix mienh maaih nyaanh camv mv baac khi lu nzuonx Việt Nam nor lu mất liuz orqc. Maaih deix lu maaih zoqc deix nyaanh mv baac lu nzuonx lu mv diuh haaix nyungc orqc. Nên đôi khi mbuo haiz duqv yiem haaix nor dorngx thịnh vượng ni, đôi khi mbuo ziouc nyanc meih orqc, mbuo ziouc butv zoih duqv baengh orn. Mv baac butv zoih duqv baengh orn laaix, chưa chắc là mbuo duqv baengh orn zien, bun mbuo henv. Nên mbuo jangx taux wuov câu chuyện aqv, khi Ziouv heuc Apc^laa^ham gan Ziouv mingh, Lotv mingh gan ninh mingh. Mbuo hiuv haaix nyungc? Apc^laa^ham 7 sienx fim, maaih ninh nyei quan hệ caux Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix fuqv bun Apc^laa^ham rất butv zoih. Ngongh haaix nyungc nyaanh maaih buangv liuz orqc. Ging-Sou gorngv naaic, Lotv naaic ninh ziouc mbuo rất butv zoih. Weic diuc hnangv Lotv gan Apc^laa^ham mingh, weic Lotv ziouc hnangv doix an meih nor orqc. Nên đôi khi yie gorngv naaiv Lotv naaic doix hưởng xài nor orqc. Nên hnangv naaic mbuo mangc buatc haaix dauh duqv fuoqv hnangv nor ninh ziouc an bun mbuo wuov nor fuoqv orqc. Aamen, mienh muoz-doic. Đúng là hnangv naaic. Yie mbuo hiuv, khi mà Lotv chia tay Apc^laa^ham ni, khi i laanh mv yiem gapv ni, mbuo hiuv yietc thời gian haaix nyungc, Lotv laaix mv maaih ndie aqc nyungc aqv. Mbuo hiuv laaix haaix nyungc? Tất cả nyungc-nyungc tài sản của cải, nyungc-nyungc ninh maaih nyei jauv laaix liuz orqc. Tin-Hungh nyei douz zieqc nzengc orqc. Thậm chí mv zeiz mất laaix hnangv, ninh kungx mất luôn ninh nyei auv. Thậm chí là ninh nyei gu'nguaaz ziouc hoảng, cuối cùng Lotv ninh mv maaih ndie aqc nyungc. Nên hnangv naaic, butv zoih fai butv njien-youh do vận may lorqc, laaix se mv bền orqc. Và ih hnoi maaih, ih hnoi có thể mất orqc. Mbuo nyei seix zaangc hnangv ndau bọt biển, mingh naaiv mingh wuov orqc. Nên laaix se yietc nor thịnh vượng naaic, laaix se ziouc yietc nor cách zoux bun mbuo thành công orqc. Nên yie gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo mv zeiz kungx mong laaix mbuo maaih haaix nyungc thịnh lingh mbuo tự nhiên butv zoih mbupc daaih orqc. Thứ faam aqv, maaih deix mienh duqv thành công naaiv, dường như ninh mbuo vô tình ninh mbuo zoux đúng Ziouv nyei waac orqc. Vô tình, weic zuqc mbuo hiuv maaih deix ninh mbuo mv sienx Ziouv orqc. Ninh mbuo zoux maaih deix, ei yaac Ging-Sou ninh mbuo yaac duqv baengh orn. Maaih deix sienx, maaih deix i gox naaiv, ninh mbuo khá là njien-youh naaiv. Khi ninh mbuo ei Ziouv nyei waac, ninh mbuo nhường nhịn, auv hnamv nqox, nqox hnamv auv, ninh mbuo hnamv laanh hnamv laanh, ninh mbuo nyei seix zaangc ziouc duqv baengh orn, zeiz nyaiv mienh muoz-doic. Maaih deix camv gia đình yiem ga'nyiec, thậm chí mbuo buatc hnangv nor, đôi khi ninh mbuo gauh baengh orn orqc, gauh hòa bình gaax yiem mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh orqc. Ninh mbuo mặc dù lunx sienx ei nguyên tắc orqc, yie oix gorngv hnangv naaiv, ngay cả baengh orn kiểu laaix fai thành công hnangv naaic, ninh ziouc hnangv nor mong manh orqc. Thứ nhất, có thể ih hnoi meih zoux ei Ziouv, maaih lúc nor meih mv ei duqv Ziouv nor, có thể meih mv zoux ei Ziouv nyei waac. Dân maaih camv doix i gox ninh mbuo hnamv, ninh mbuo yêu nhau orqc, ninh mbuo xây dựng rất tốt orqc. Nhưng khi ninh mbuo buangh zuqc ih nor cám dỗ, buangh zuqc ih dauh sieqv rất ruổi daaih fai buangh zuqc haaix nor hoàn cảnh, rõ ràng ninh mbuo mv maaih sức mạnh, Ziouv nyei sức mạnh orqc. Chắc chắn ninh mbuo mv maaih ndie nor nguyên tắc thực sự, ninh mbuo muangx Ziouv orqc, và ninh mbuo sẽ thay đổi ninh mbuo nyei nguyên tắc orqc. Đôi khi ih laanh mienh aqv, ih có thể mbuo sống có thể yiem công trình, mv baac đôi khi ih nor cám dỗ hô orqc, và ninh mbuo ziouc mv sou jien aqv. Nên maaih dauh yiem Trung Quốc, dauh ong gorngv naaiv, maaih deix mienh mbuo mv oix, mbuo maaih deix nyaanh mv maaiz duqv nyungc, có thể maaiz duqv rất camv orqc. Nên meih vẫn zoux duqv doix nguyên tắc, nhưng maaih deix maaih ndie nyungc cám dỗ hô, mbuo ziouc king njiec orqc. Nzunc mv zeiz kungx king njiec hnangv, đôi khi mbuo duqv baengh orn hnangv naaic aqv, nhưng đôi khi ninh vẫn thiếu haaix nyungc. Yie jangx Sa^laa^mon aqv, ninh ziouc yietc dauh maaih, yietc dauh guai nyei mienh, ninh maaih Ziouv nyei nguyên tắc orqc. Ninh rất là thành công. Thậm chí là ninh maaih yietc giai đoạn ninh xa lìa Ziouv orqc. Ninh leih go Ziouv, ninh gan baeqc dauh thần tượng. Nhưng Sa^laa^mon vẫn baengh orn. Ninh vẫn maaih nyungc-nyungc ninh oix maaih. Nhưng Sa^lô^môn, ninh gorngv hnangv naaiv, mặc dù là ninh maaih nyungc-nyungc, nhưng ninh buatc naaic nyungc-nyungc waaic nzengc, ziouc waaic nzengc. Ninh buatc haaix nyungc zong zong yiem yietc norm vô hình yiem ninh seix zaangc orqc. Norm thành công là mv zoux bun ninh, mv bun ninh baengh orn, mv bun ninh njien-youh zien. Ninh gorngv naaiv, mv maaih haaix nyungc gauh longx jiex bun mienh là se duqv hưởng haaix nyungc dongh mbuo zoux, zorqv mbuo nyei buoz zoux, duqv fuqv từ yiem mbuo nyei buoz zoux. Ninh gorngv, m'diuh jauv daaih yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Nên yietc norm gia đình maaih có thể luov ziangh ei Ging-Sou, luov mv maaih Ziouv, luov vẫn có thể maaih baengh orn, nhưng yie vẫn hiuv, huov biauv vẫn maaih a'ndiev nyungc oix doix jienv bắt canh thiếu muối nor. Yietc laanh mienh có thể mbuo yiem duqv yietc norm ei nguyên tắc Ziouv nyei Ging-Sou để duqv baengh orn, duqv thành công aqv. Rõ ràng ninh vẫn thiếu haaix nyungc yiem gu'nyuoz hnyouv. Ninh maaih norm vui hưởng yiem laaic orqc. Nhưng phước lành Ziouv Tin-Hungh nyei nor hnangv nor, zoux bun mbuo butv zoih. Ninh mv thêm bun mbuo haaix nyungc hnyouv mun hnyouv nzauh orqc. Bun yietc norm hạnh phúc orqc. Bun yietc norm mv zeiz yiem ga'nyiec, yiem caux gu'nyuoz hnyouv hnangv naaic. Yietc norm cách thịnh vượng thứ tư hnangv nor, là se duqv thành công, duqv baengh orn orqc, zien. Là se khi mbuo maaih quan hệ longx caux Ziouv Tin-Hungh, khi mbuo nyei hnyouv, mbuo tuân thủ Ziouv nyei waac. Và chắc chắn aqv, mbuo nor duqv Ziouv nyei thành công zien yiem njiec mbuo nyei seix zaangc orqc. Đôi khi ninh mv mingh siepv, có thể ninh mv nangh, chắc chắn tương lai yietc dauh sienx longx Ziouv chắc chắn duqv fuqv orqc. Là se yietc diuh mbuo buatc nor, yiem Yo^han Sou da'3 zaang da'2 wuov yiemc, naaiv maaih joux waac gorngv hnangv naaiv. Yo^han, mbuo hiuv dingc gorngv, naaiv se tov Ziouv duqv Ziouv nyei, có thể mbuo buatc naaiv se chính là Ziouv Tin-Hungh nyei waac tov Ziouv bun mbuo orqc. Mbuo yietc laanh mienh có thể mbuo hưởng tự do joux Ziouv nyei waac. Yo^han ninh gorngv hnangv naaiv: Tov meih, laengz zingh yie tov Ziouv bun meih duqv baengh orn, nyungc-nyungc duqv thành công, nyungc-nyungc duqv. Naaiv Ziouv gorngv naaiv, Ziouv oix mbuo duqv baengh orn yiem nyungc-nyungc orqc. Henv naaic mbuo nyei yiem seix zaangc naaic, cũng như mbuo nyei linh hồn duqv baengh orn. Bản dịch, siang bản dịch luov gorngv naaiv, juangc hnangv mbuo gorngv duqv thịnh vượng orqc. Nên nor nguyên tắc duqv baengh orn zien naaiv, duqv baengh orn bền chắc, thịnh vượng mà Ziouv mienv cướp duqv nor, hnangv Apc^laa^ham, dường như ninh maaih thời ninh mất liuz, khi Lotv ziemx liuz ninh ndau orqc, là wuov norm ziangh hoc Ziouv daaih caux ninh yiem, mangc phương Nam, phương Đông, phương Bắc orqc. Tất cả nyungc-nyungc meih mangc buatc, yie ban bun meih, meih nyei zeiv-fun. Nên dường như Apc^laa^ham nor, ninh mất liuz orqc, nhưng thực sự haaix nyungc, Ziouv vẫn gorngv meih oix zuqc mangc faaux, meih mangc buatc dongh wuov deix ndau se meih nyei orqc. Và kết cục là Apc^laa^ham mv mất haaix nyungc orqc. Nên hnangv naaic, duqv baengh orn zien aqv, ninh bắt đầu yiem từ gu'nyuoz mbuo nyei tâm hồn, yiem mbuo hnyouv cuotv orqc. Ninh bắt đầu từ mbuo nyei yiem gu'nyuoz cuotv Ziouv bun mbuo. Nên se gorngv yietc laanh mienh maaih nor quan hệ caux Ziouv, maaih dauh hiuv nguyên tắc Ziouv, wuov dauh gamh nziex Ziouv, gan Ziouv mingh, yie đảm bảo duqv baengh orn zien, duqv phước hạnh zien yiem ninh nyei seix zaangc orqc. Aamen, mienh muoz-doic. Ok, mbuo norm ziouc mbuo lomh nzoih mangc đoạn yiem Ging-Sou naaiv, yiem Yo^han Sou đoạn 3 câu 15 orqc. Yo^han Sou da'3 zaang da'5 yiemc orqc. Yo^han Sou 15 zaang da'5 yiemc mingh taux da'6 yiemc. Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv ninh aqv. Meih mbuo leih nqoi yie nor, yie mbuo haih zoux haaix nyungc? Haaix dauh maiv ziangh jienv yie ziouc hnangv diuh hmei nquaah zuqc pitv guangc, nqaai mingh yaac zuqc nzauh. Ziouv gorngv mbuox mbuo hnangv, mbuo se zoux, Ziouv gorngv ninh se gốc nho orqc, mbuo bangc muangx Ziouv liuz mbuo cingx maaih kết quả orqc. Naaiv duqv baengh orn nor, thành công zien yiem mbuo seix zaangc nor, có thể là se nor biouv laic. Naaiv nor se mbuo nqanx bieqc Ziouv orqc, mbuo yiem gu'nyuoz Ziouv, mbuo yiem, mbuo bangc jienv Ziouv Yesu ziangh orqc. Nên có thể gorngv hnangv naaiv, đôi khi mbuo baamh mienh aqv, đôi khi mbuo mangc ga'nyiec, mbuo mangc nor biauv hlo naaiv, mbuo mangc buatc, o, nor biauv laaix hnangv laaix, ninh hlo laaix. Nzonx nor biauv hnangv nzueic laaix. Ninh maaih zoux nyungc zang zic nzueic oc. Nor mbuo mv mangc buatc gu'nyuoz yiem ga'ndiev ninh nyei morngx oc. Mbuo mangc bieqc diuh ndiangx ziouc hnangv laaix, wuov diuh ndiangx hnangv maaih biouv camv laaix. Diuh ndiangx nzueic laaix, nhưng mbuo mv mangc buatc duqv ninh nyei rễ cây oc, mv mangc buatc ndiangx-nzungh oc. Zingh winh hnangv ninh nyei ndiangx-nzungh aqv, zingh laaix yietc diuh bun ninh nyei ziangh jienv. Zingh ndiangx-nzungh zoux bun diuh ndiangx ninh henv faaux oc. Zingh diuh ndiangx nyei nzungh aqv, ninh zoux bun diuh ndiangx ziangh biouv camv oc. Nên ziouc hnangv yietc norm biauv, yietc norm morngx, yietc norm biauv-deic laaix sin, yietc norm sức mạnh nên morngx ziangh duqv norm biauv. Nên yiem mbuo seix zaangc ziouc hnangv laaix. Đôi khi mbuo tập trung bieqc quá camv yiem ga'nyiec mbuo nyei chức vụ ni, rồi mbuo zuqv lui-houx naaiv haaix, rồi mbuo thành công hnangv nor, mbuo mingh nor cie, mbu'ziex nyaanh maaih mbu'ziex lingh ndau lingh ndeic oc. Thực ra haaix nyungc mbuo cần quan tâm, laaix se mbuo nyei seix zaangc yiem gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv oc. Laaix se mbuo nyei seix zaangc doix ndiangx-nzungh nor, ziouc doix mbuo nyei biauv-deic nor oc, ziouc doix mbuo nyei mối quan hệ caux Ziouv Tin-Hungh oc. Rõ ràng mbuo nyei mối quan hệ caux Ziouv Tin-Hungh nor, mv zeiz zoux bun mbuo maaih biouv ziangh biouv, mv baac mbuo mangc buatc oc, yietc norm duqv baengh orn, duqv thành công oc. Mv baac yietc norm mối quan hệ mbuo caux Ziouv, trước tiên nor hnangv nor, zoux bun mbuo nyei seix zaangc maaih ý nghĩa oc, bun mbuo nyei seix zaangc maaih baengh orn, bun mbuo nyei seix zaangc maaih hnyouv hnamv. Beic Ziouv laaix se Ziouv Tin-Hungh hnyouv hnamv mbuo oc. Beic mbuo mv maaih Ziouv, chắc chắn mbuo seix zaangc ziouc nqaai daic mi'aqv oc. Aamen, mienh muoz-doic. Nên haaix nyungc, đôi khi mbuo mangc buatc maaih deix ndiangx daic aqv, vẫn có thể maaih, ninh maaih biouv, mv baac thực sự diuh ndiangx laaix ninh nqaai daic oc. Nên se gorngv mbuo nyei seix zaangc ziouc maaih rất là camv nyaanh, mbuo rất là thành công, zoux rất guai, zoux rất hlo, maaih biouv camv, mv baac se gorngv mbuo nyei seix zaangc mv maaih Ziouv, mbuo cuotv khỏi Ziouv, mbuo mingh khỏi Ziouv, yie se gorngv mbuo trở nên mv maaih ndie-aa nyungc oc. Yiem mbuo nyei hnyouv, maaih lúc mbuo ziouc hnangv nor biouv nor, maaih lúc mbuo ziouc gorngv, doix Saa^lo^morn gorngv, laaix maaih nyungc-nyungc zoux, maaih duqv nyungc-nyungc maaih nyungc, mbuo nyei tri thức nziaaux cuối cùng ninh mbuonc guangc mi'aqv oc. Chính vì mbuo nyei mối quan hệ caux Ziouv Tin-Hungh zoux gorngv bun mbuo maaih Ziouv nyei hnamv, bun mbuo maaih ý nghĩa mbuo nyei seix zaangc oc. Nor tiếp theo nor, chính mbuo nyei mối quan hệ caux Ziouv Tin-Hungh maaih mbuo duqv baengh orn, nyungc-nyungc daaih taux mv bun mbuo seix zaangc kuonx hnyouv oc. Mbuo buatc maaih deix mienh nor, đùng lorz khi ninh mbuo gan Ziouv mingh nor, ninh mbuo ban Ziouv nzeix ninh mbuo faaux oc. Nor ninh mbuo trở nên waaic mi'aqv oc, laaix se thực tế oc. Yie hiuv camv dauh zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong ziouc hnangv naaic. Khi ninh mbuo maaih, bắt đầu maaih chức quyền, ninh mbuo bắt đầu ninh mbuo zoux waaic. Thực ra, maaih thời yie ziouc rất là choáng khi buatc maaih deix tấm gương yiem norm lungh ndiev, maaih deix mục sư, maaih deix lãnh đạo, maaih deix zoux Ziouv nyei gong. Yie gorngv caux Ziouv, Ziouv aac, weic zuqc, weic houc Ziouv zoux haaix nyungc? Maaih yie mbuo cần chức vụ hlo zoux haaix nyungc? Ziouv nzeix yie mbuo faaux zoux haaix nyungc? Mv zeiz hnangv naaic oc. Se gorngv yietc laanh mienh duqv ziangh nor, duqv ziangh nor lungh ndiev mv baac mất linh hồn nor, wuov nor ziouc Ziouv gorngv mbuox yie hnangv naaiv. Meih zuqc hiuv duqv camv dauh zoux Ziouv. Maaih deix ninh mbuo camv dauh zoux mv baac ninh mbuo mv wuom ngaaz, ninh mbuo mv mingh dorngc, mv zoux dorngc oc. Nên mv zeiz gorngv haaix dauh Ziouv nzeix ninh mbuo faaux, ninh mbuo se mingh dorngc jauv oc. Quan trọng mbuo hnyouv oix naaiv haaix, mbuo nyei mối quan hệ caux Ziouv hnangv naaiv nor. Aamen, mienh muoz-doic. Nên hnangv naaic, hnangv Saa^lo^morn nor, khi ninh duqv faaux hlang, ninh duqv hưởng Ziouv nyei, rất đáng tiếc oc. Ninh nyei hnyouv caux Ziouv mv hnangv laaix aqv. Nên mbuo ziouc hnangv, mbuo ziouc zuqc tov Ziouv bun mbuo nyei sienx fim. Ziouv aac, tov bun yiem nyei ga'nyiec mv dungx bun yie vượt qua gu'nyuoz nyei hnyouv, bun yie camv nor gaengh cuotv ga'nyiec, ziangh biouv camv mv vượt qua nyei hnyouv yiem nyei mối quan hệ yiem gu'nyuoz hnyouv. Vậy nếu nyei ga'nyiec gauh hlo gu'nyuoz, mbuo ziouc king njiec. Mbuo ganh tov Ziouv, Ziouv aac, tov Ziouv bun yie norm biauv nuqv gauh hlo nyei sức chịu oc. Nên hnangv naaic, mienh muoz-doic aac, khi mbuo tov Ziouv Tin-Hungh duqv baengh orn, mbuo tov Ziouv Tin-Hungh ceix baengh orn bun mbuo, mbuo ganh haaix nyungc mbuo zuqc lưu ý oc. Song song bun mbuo nyei seix zaangc hnangv. Mv song song caux mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv ni, mbuo ziouc king oc. Nên maaih deix mienh king njiec weic zuqc vì ninh mbuo nyei sự vinh hiển oc. Maaih deix ninh mbuo king njiec hnangv nor, khi ninh mbuo bắt đầu maaih trở nên dorngc oc, ninh mbuo kiêu ngạo oc. Hnangv naaic maaih zoux haaix nyungc? Taux mv maaih daaux nzuonx fih ndaangc, mbuo mv maaih còn hơn là maaih oc. Nên hnangv naaic tov Ziouv tengx mbuo nyei mối quan hệ caux Ziouv Tin-Hungh. Diuh jauv cingx laanh yietc doix ndiangx-nzungh, cingx laanh mong nyaah nenc nyaah hnangv mbuo gorngv biauv-deic orqc. Tiếp theo nor, chính mbuo nyei mối quan hệ caux Ziouv bun mbuo nyanc duqv fuoqv từ yiem Ziouv daaih khi mbuo ziangh duqv baengh orn, duqv njien-youh. Ziouv laaix se nguồn fuoqv bun mbuo nyei seix zaangc. Vậy mbuo có thể gorngv, mbuo hnangv zoux duqv hnangv laaix, mbuo hnangv zoux duqv maaih mối quan hệ caux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu gorngv hnangv nor, mbuo oix zuqc yiem gu'nyuoz Ziouv. Se gorngv mbuo ziangh yiem gu'nyuoz Ziouv, maaih deix luov giải thích joux naaiv, khi là ở hang yiem Ziouv nor, mv zeiz hàm ý là mbuo doqc Ging-Sou, hnoi-hnoi mbuo doqc taux muangx orqc. Rõ ràng mbuo, maaih lúc mbuo phải zoux nyanc ziouc orqc, maaih lúc mbuo phải bueix, maaih lúc mbuo phải zoux naaiv zoux wuov. Nên maaih deix giải thích hnangv nor, mbuo yiem gu'nyuoz Ziouv nor hnangv Ziouv doix mbuo nyei biauv nor, là se mbuo luôn luôn mbuo nzuonx orqc. Xong khi mbuo zoux gong liuz mbuo ziouc oix nzuonx biauv orqc. Nor dorngx là se mbuo duqv baengh orn, là se yiem nor dorngx mbuo duqv hồi sức, là se nor dorngx mbuo duqv bueix m'njormh nghỉ ngơi, nor dorngx là se mbuo nyei dorngx yêu thích orqc. Nên Ziouv ziouc hnangv mbuo zoux bun mbuo hnangv naaic. Maaih lúc bun mbuo hnamv nor, maaih lúc mbuo cuotv ga'nyiec mbuo ziouc hoàn thành nor trách nhiệm, maaih lúc mbuo ziouc hnangv naaiv hnangv wuov. Rõ ràng Ziouv là se yietc norm dorngx bun mbuo lorz nzuonx, haaix norm dorngx bun mbuo mong nzuonx orqc, là se ninh ziouc hnangv mbuo nyei quê hương nor orqc. Aamen, mienh muoz-doic. Nên hnangv naaic mbuo zuqc cần mbuo nyei hnyouv cần zuqc khát khao hnamv Ziouv. Mbuo nyei hnyouv oix zuqc khát khao cởi mở, mbuo hiuv duqv Ziouv soi xét mbuo orqc. Se gorngv hnangv naaic, mbuo nyei hnyouv là ziouc maaih mối quan hệ longx caux Ziouv Tin-Hungh orqc. Nor yie gorngv nor ý nghĩa hnangv naaiv, yiem đúng là mbuo yiem gu'nyuoz Ziouv, mv zeiz khi mbuo maaih sức sống hnangv, bun mbuo nyei seix zaangc hnangv, ninh maaih ý nghĩa. Nên hnangv sứ đồ Phao-lô ninh gorngv naaiv, khi ninh thực sự ninh mangc ninh rất là giàu, weic zuqc camv norm hoàn cảnh cuotv hnangv naaic, đáng ra ninh rất là giàu, ninh gorngv, ôi, thực sự là ninh nyei niềm vui là hnangv nor, ninh nyei hnamv, ninh njien-youh là yiem haaix daaih, se yiem Ziouv daaih. Ninh ý nghĩa là yiem Ziouv orqc. Tình yêu là ziouc daaih yiem Ziouv daaih. Yietc norm mối quan hệ caux ninh là dù mbuo duqv nâng faaux fai mbuo duqv an njiec fai mbuo duqv tôn cao faaux orqc, fai mbuo zuqc mienh hemx, dù mbuo bun biangh mbuo fai luov zong mbaengx mbuo mv baac mv vấn đề orqc. Weic zuqc mbuo nyei sức mạnh là mv zeiz yie laaic. Mbuo nyei sức mạnh là se yiem gu'nyuoz Ziouv. Aamen, mienh muoz-doic. Và da'faam yie gorngv, doix yie gorngv, mbuo maaih quan hệ caux Ziouv Tin-Hungh aqv. Ziouv là se yietc norm nguồn phúc orqc. La'deix là daaih taux mbuo nyei seix zaangc ninh kết quả daaih bun mbuo yiem ga'nyiec, ziouc hnangv doix Ziouv laengz. Se gorngv mbuo bieqc Ziouv nyei dorngx, mbuo tov Ziouv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh ninh mangc buatc mbuo tov nyei jauv orqc. Yiem bản dịch tiếng Nga ninh gorngv hnangv naaiv, mbuo mangc buatc. Nên haaix nyungc mbuo mangc buatc nyei duqv phước hạnh laaix, mbuo mangc yiem ga'nyiec nyei, ninh se daaih từ yiem gu'nyuoz daaih orqc. Ninh duqv ban thưởng yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Là norm phúc là se zien phúc, norm phúc mv maaih dauh cướp duqv. Còn wuov nor mv diuh gaengh, wuov diuh gaengh có thể ăn may nor. Nên hnangv naaic, nyungc-nyungc mbuo rất quan trọng mbuo zuqc bangc bieqc Ziouv orqc. Vậy Ziouv bun mbuo yietc norm phúc hnangv nor. Mienh muoz-doic, Ziouv se thingh lingh, mbuo ngam jomc tự nhiên, mbuo yiem ngaih lungh ndortv yietc ndunh nyaanh bun mbuo mbupc dangh mbuo ziouc butv zoih thành tỷ phú maiv? Mv zeiz nor, mv maaih diuh jauv nor. Yie se gorngv hnangv naaiv, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh mbuo maaih norm hy vọng hnangv nor, maaih norm hnamv hnangv nor, dongh nyungc bất thình lình laaix, fai buangh zuqc nor trúng số fai mbuo butv zoih faaux nzou suoqc orqc, mv maaih chuyện nor. M'deix laaix se thành quả hiện tại orqc, ninh daaih siepv mv baac ninh ziouc mingh liuz orqc. Yie hiuv gorngv maaih norm nguyên tắc Ziouv hnangv naaiv. Ziouv ban phúc, ceix phúc bun mbuo. Laaix se Ziouv bun Ziouv nyei waac mbuo, bun sienx fim bun mbuo. Ging-Sou gorngv hnangv nor, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo yietc laanh mienh diqv gaaih dorn sienx fim. Yie haih hnamv hnangv naaiv. Thông thường nor, khi mbuo maaih gu'nguaaz nor, mbuo longc, mbuo lập gia đình nor, Ziouv chắc chắn bun mbuo yietc norm của hồi môn orqc. Và từ mbuo nyei hoàn cảnh orqc, mbuo yiem Việt Nam naaiv, sau đám cưới hnangv nor, sau benx diuv hnangv nor, nhà trai nhà gái là bun maaih deix mienh ga'naaiv gox bun nyaanh bun zinh orqc. Maaih deix mienh bun gu'nguaaz bun biauv, maaih deix bun gu'nguaaz công ty luôn, maaih deix bun mục đích là zoux haaix, bun mbuo, bun ninh mbuo maaih norm seix zaangc siang, bun ninh mbuo maaih Yietc norm siang-gia đình để bun mbuo maaih ngay cả tỷ phú yiem norm lungh ndiev naaiv, ninh mbuo gorngv nor, tất nhiên là ninh mbuo se mv bun nyungc-nyungc bun ninh mbuo nyei gu'nguaaz, zoux bun ninh mbuo sinh lợi orqc, weic zuqc ninh mbuo se ziangh weic nor ninh mbuo vẫn zoux ndie nyungc, ninh mbuo ziouc waaic orqc. Nor ít nhất ninh mbuo bun ninh mbuo nyei gu'nguaaz nor, ninh mbuo bun ninh mbuo nyei gu'nguaaz duqv doqc sou đàng hoàng, là se jiez dorn ninh nyei hành gia orqc. Ninh mbuo ziouc bun ninh buatc yietc norm khởi vốn yie laaic, để bắt đầu từ ninh nyei sự kinh doanh. Se gorngv bun ninh guaax camv taux mức nor ninh có thể nắm giữ nor ziouc nguy hiểm orqc, mbuo ziouc hiuv mbuo baamh mienh ziouc hnangv diuh ndiangx nor. Se gorngv mbuo bun ninh guaax camv yiem ga'nyiec, ninh nyei ndiangx mv ziangh duqv ninh ziouc daic orqc. Nên rất là trường hợp mbuo sienx Ziouv mienh weic ga'naaiv gox butv zoih. Maaih deix mienh doix yiem là mv zeiz ninh nyei tài năng orqc, là se weic ga'naaiv gox nyei nyaanh zinh, ziouc hnangv diuh ndiangx nor, mbuo an camv nyungc faaux ninh, ziouc hnangv norm biauv xây quá hăng, mv baac ninh nyei ndau mv ziuc duqv. Mbuo zuqc trang bị bun mbuo nyei gu'nguaaz doqc sou là se diuh baengh njien-youh. Mbuo trang bị nor kiến thức bun ninh, tương xứng, doix ninh hnyouv orqc, tương xứng với ninh nyei khả năng orqc, nuqv vượt qua camv orqc. Nên yie buatc maaih deix hnangv naaiv, maaih deix mienh ninh mbuo yiem châu Á naaiv, đôi khi ninh mbuo hnamv naaiv ninh mbuo nyei của cải ninh mbuo bun ninh mbuo gu'nguaaz liuz, mv baac yie sienx gorngv sản nghiệp gu'nguaaz duqv kế thừa từ ga'naaiv gox nor. Nên se gorngv mbuo bun nyungc-nyungc bun ninh nor, mbuo nên bun haaix nyungc? Yietc norm khía cạnh yie hnamv naaiv, mbuo se yietc dauh quản gia Ziouv orqc. Nyungc-nyungc mbuo maaih là mv zeiz mbuo nyei orqc, là se Ziouv Tin-Hungh giao bun mbuo. Nên mbuo oix zuqc, sau khi mbuo daic, mbuo haaix dauh dorh duqv haaix nyungc, mbuo ziouc cần Ziouv dorh mbuo orqc. Ziouv bun mbuo sự khôn ngoan, bun mbuo guai orqc. Maiv doix mbuo, doix Sa^lô^môn nor tự nhiên zoux, cuối cùng da'nqaang wuov deix longc liuz tiêu hại nữa, là se gauh nguy hiểm orqc. Nên hnangv naaic, mbuo oix zuqc sản nghiệp bun mbuo nyei gu'nguaaz laic. Yie suy nghĩ hnangv naaiv, và khi Ziouv njoux mbuo, Ziouv bun mbuo yiem mv norm seix zaangc aqv, Ziouv ziouc oix bun mbuo haaix nyungc để bun mbuo khởi nghiệp yiem mv norm seix zaangc orqc. Ziouc dorh Ziouv bun mbuo vay của hồi môn laic orqc, yaac bun mbuo duqv hingh jiex đắc thắng yiem mv norm seix zaangc. Và nếu là deix nyaanh nor, chắc là Ziouv gorngv, thiên sứ cắt nhựa đường yiem ngải thiên đàng, Ziouv nyei orqc, bun mbuo orqc, có thể là mbuo butv zoih ziangh doic orqc. Rõ ràng nyaanh zinh mv zeiz quan trọng orqc. Nếu haaix nyungc quan trọng là Ziouv ziouc dành nyungc. Nhưng Ziouv Tin-Hungh là mangc buatc yietc diuh mbuo maaih nyungc gauh quan trọng hơn cả nyaanh zinh là se sienx fim orqc. Nên hnangv naaic, Ziouv ceix fuqv bun mbuo yietc laanh mienh maaih sienx fim. Weic haaix diuc sienx fim quan trọng laaix? Weic zuqc nhờ sienx fim là mbuo caux Ziouv Tin-Hungh toàn năng orqc, mbuo kết nối duqv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Aamen, mienh muoz-doic. Nên sienx fim là quan trọng orqc. Và yie gorngv thực sự đôi khi hnangv naaiv, haaix nyungc khi mà khác biệt mbuo baeqc geu baeqc dauh nor, là haaix nyungc aqv? Thật sự là chỉ sienx fim hnangv. Khi mbuo sienx, mbuo yiem gu'nyuoz Ziouv nor mbuo maaih đạo đức orqc, yiem ga'nyiec ziouc maaih orqc. Và mbuo duqv, thậm chí mbuo duqv baengh orn hơn orqc, thậm chí là mbuo yiem ga'nyiec gauh baengh orn. Weic haaix diuc mbuo khác biệt mbuo yiem ga'nyiec nyei? Là se sienx fim, mbuo maaih sienx fim, weic zuqc mbuo maaih sienx fim se heuc duqv heuc tín đồ orqc. Aamen, mienh muoz-doic. Mbuo nyei khác biệt là se hnangv nor, là se mbuo maaih sienx fim, là se yietc diuh quý giá nhất Ziouv ceix fuqv bun mbuo. Mbuo maaih trách nhiệm mbuo zuqc giữ nor sienx fim, bun ninh hlo faaux, bun mbuo sienx bieqc haaix nyungc quan trọng. Nên Ziouv ceix fuqv bun mbuo ei haaix gaengv? Mv zeiz Ziouv. Ninh bắt đầu là ninh in nyaanh yiem ngaic lungh bungx yietc dauh bun mbuo. Hnangv naaic nor, Ziouv Tin-Hungh in tiền nyaanh giả orqc, zeiz nyei mienh muoz-doic. Ziouv mv zoux hnangv naaic. Mà khi Ziouv ceix fuqv bun baamh mienh aqv, ninh oix zoux bun mbuo haaix nyungc? Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc, thường thường Ziouv ceix fuqv dongh yietc joux waac bun ninh mbuo. Ziouv ban fuqv yietc norm khải tượng bun ninh mbuo, lại kích hoạt ninh mbuo nyei sienx fim, weic zuqc ninh mbuo sienx fim maaih liuz nyungc, khi ninh mbuo maaih nyungc taux ga'nyiec ziouc cuotv daaih. Nên maaih norm lời Ziouv gorngv hnangv naaiv, là yiem sách Mác đoạn 14 câu 23 là ninh gorngv hnangv naaiv, nyungc-nyungc, nyungc-nyungc nyei, mv zeiz nduqc nyungc hnangv. Nyungc-nyungc meih mbuo tov, wuov norm ziangh hoc tov Ziouv nor, meih mbuo sienx haaix nyungc? Sienx ziouc duqv nyei aqv, wuov nyungc ziouc duqv ban duqv bun. Naaiv se nduqc joux Ging-Sou rất là nangv dorngx, nyungc-nyungc naaiv, dù bất cứ haaix nyungc orqc, Mbuo tov, zorng wuov lúc mbuo tov Ziouv nor, hnangv naaic, mv diuh jauv naaiv có thể là mbuo mv maaih oc, zeiz nyei. Mbuo maaih nor mbuo nor tov. Rõ ràng là mbuo mv maaih, zeiz nyei mienh muoz-doic. Haaix nyungc mbuo mv maaih nor, thông thường mbuo mv maaih laaix, mbuo tov nor se vượt quá mbuo nyei khả năng. Se gorngv yie maaih nyaanh nor yie mv tov Ziouv gorngv yie tov nyaanh aqv. Nyei hnyouv, yie dorh nyaanh nor yie mv maaiz nyaanh aqv, zeiz nyei. Nên thông thường yie mv maaih laaix se quyền nyei sức lý sic tov Ziouv. Ziouv gorngv nor, bất cứ haaix nyungc meih mv maaih, meih nyei sức nor, nhưng meih oix zuqc tov. Và zorng meih nyei sienx fim, sienx maaih nor, hnangv nor ninh ziouc daaih, meih ziouc duqv ceix bun oc. Nên hnangv naaic yietc norm nguyên tắc là cực kỳ quan trọng. Trước khi mbuo maaih haaix nyungc yiem ga'nyiec, là mbuo maaih zuqc yiem gu'nyuoz sienx fim ndaangc. Nên yietc laanh mienh butv zoih aqv, trước hết ninh phải giàu yiem gu'nyuoz ndaangc. Aamen, mienh muoz-doic. Mv zeiz gorngv ninh nyei hoàn cảnh yiem ga'nyiec. Yietc laanh mienh butv zoih yiem ga'nyiec chưa chắc gu'nyuoz butv zoih. Yietc laanh mienh henv chưa chắc yiem gu'nyuoz hnyouv henv. Yietc laanh mienh butv zoih thành đạt aqv, chưa chắc ninh nyei sienx fim ninh maaih Ziouv nyei thành đạt. Nên hnangv naaic, trước khi Ziouv ban bun mbuo haaix nyungc nor, trước khi Ziouv zoux haaix nyungc bun mbuo mienh nor, Ziouv ninh zoux yiem ninh nyei sienx fim ndaangc. Ninh ban haaix nyungc khải tượng bun mbuo ndaangc oc, để bun mbuo wuov dauh nyei sienx fim zipv duqv Ziouv nyei waac, và maaih lúc ninh ziouc ban bun mbuo. Aamen, mienh muoz-doic. Là se Ziouv ceix fuqv bun mbuo. Yie rất là thích mục sư Văn Kiên Châu oc, ninh njaaux sienx mbuo sienx fim oc. Ninh gorngv sienx fim jiez hnangv dorh maaih gu'nguaaz nor. Cũng như là trước khi mbuo duqv cuotv seix nor, mbuo duqv gu'nguaaz yiem maa nyei sie oc. Wuov norm ziouc mv maaih dauh buatc mbuo, nhưng mbuo buatc mbuo maaih aqv. Thực sự là mbuo mv maaih, mv gaengh maaih oc, mv gaengh maaih haaix dauh buatc mbuo, nhưng thực sự là mbuo maaih aqv. Wuov norm ziouc mbuo duqv gu'nguaaz aqv, mbuo duqv cuotv. Ninh gorngv nor gouv, jomc wuov norm ziouc, ninh yiem mbuo, yiem Triều Tiên oc, norm dân naaic jomc oc. Ninh tov Ziouv bun ninh yietc norm cie đạp, bun norm bàn zoux gong. Khi ninh hiuv nor yiem sienx fim nor, ninh nhận duqv nor, và khi ninh maaih liuz aqv, zeiz nyei. Khi ninh maaih sienx fim maaih aqv, ninh bắt đầu mingh zoux zingh yiem norm dorngx, mingh taux hội thánh ninh zoux gorngv bằng laengz zingh Ziouv, vì Ziouv bun norm yie cie đạp, bun norm bàn yie zoux gong. Ninh gorngv naaiv ziangh norm hội yiem mục sư jomc kouv daic, rõ ràng mbuo maaih. Nhưng ninh gorngv haaix, như ninh dorh ninh maaih nyei, ninh gorngv maaih dauh thanh niên faaux heuc mục sư aac, bun yie mangc gaax haaix nyungc Ziouv ban bun meih. Ninh cứ gan jienv dauh ong nor, gan jienv dauh ong mingh. Và thực ra dauh ong, ninh vừa bieqc dauh ong nyei biauv, ninh mangc gaax deix ga'naaiv yie haiz. Dauh ong laaix ninh haiz kouv oc. Có thể là nghi là mbuo gorngv nduov, tự nhiên wuov norm Ziouv bun norm ninh nyei hình ảnh. Ninh bắt đầu naaic, naaic, yie naaic meih naaiv, trước khi meih maa duqv cuotv meih yie haiz yiem meih maa ga'sie. Wuov norm ziouc mbuo maaih nyei zeiz meih. Nên mbuo mv gaengh duqv cuotv zeiz meih, mv gaengh duqv cuotv. Yie ziouc hnangv laaic, deix laaix yie maaih nyei, dorh yie mv gaengh dorh bieqc naaiv. Laaix se ziouc hnangv naaiv liuz oc. Norm bàn norm xe đạp oc, laaix se yietc norm nguyên tắc thay đổi. Trước khi mbuo maaih haaix nyungc yiem ga'nyiec nor, mbuo ziouc maaih sienx fim yiem gu'nyuoz oc. Nên yietc laanh mienh butv zoih fai jomc kouv mv quan trọng haaix nor, mv baac quan trọng yiem gu'nyuoz lungh hnyouv oc. Aamen, mienh muoz-doic. Laaix se yietc norm nguyên tắc ma quỷ Satan ziouc daaih nduov mbuo mienh oc. Trước khi Satan zoux hại mbuo baamh mienh nor, ninh ziouc gieo nor haaix nyungc sienx fim ngược lại bun mbuo oc, bun mbuo gamh nziex. Nên khi mbuo luôn luôn gamh nziex oc, hanc taux haaix liuz ziouc maaih lorz thầy bòi naaiv wuov oc. Thầy bòi gorngv thiengx oc, se maaih gorngv mbuo, meih mbuo ga'nziex hnangv naaic ziouc ma quỷ daaih nduov mbuo oc. Ziouc hnangv doix Gióp oc, khi ninh gamh nziex haaix nyungc, dongh haaix nyungc kinh khủng taux ninh nyei seix zaangc. Ninh maaih deix mienh gorngv Gióp trước luôn luôn ga'nziex mất ninh gu'nguaaz oc. Khi ninh gu'nguaaz nhầu nhạt liuz, ninh dâng ninh nyei của tế lễ laaix, ninh ga'nziex mất gu'nguaaz oc. Và khi ninh gamh nziex laaix hnangv nor ninh ziouc cuotv daaih. Nên hỡi mienh muoz-doic, se gorngv mbuo nyei hnyouv, mbuo bun gamh nziex jomc kouv daaih, nyungc hiuv ga'nziex butv baengc daaih, nyungc-nyungc daaih, se gorngv mbuo suei ninh nor, yie se gorngv Saadaan ninh ziouc hành động yiem ga'nyiec dorh nyungc daaih bun mbuo. Se gorngv mbuo mv diepv nyanc deix waac, mbuo mv gamh nziex nor, ma quỷ hnangv zoux duqv nyungc bun mbuo. Yie jangx taux gorngv jongc yie geuc nyei maa, chuyên gia kể mienv nyei gouv oc. Chuyện ma là kể không mưa oc. Dorh mingh toilet mv nyaam mingh. Geuc ziex dauh gorx se nyaam mingh, maiv nyaam cuotv, nyaam vệ sinh oc. Fai ga'nziex mbuo cuotv ga'nyiec, mbuo ga'nziex ninh zueiz jienv ga'ngaaic. Maaih deix gan jienv mbuo mingh nor, tự nhiên mbuo cảm giác như kiểu ninh hae yietc cuotv đá đảo nyei oc. Nor maaih deix mienh yie kể câu chuyện naaiv, ninh gorngv naaiv, maaih deix mienh nor, ma quỷ ninh ziouc hinc cuotv dorh mv nzuaqc duqv. Maaih deix mienh zangx ga'nziex mv sienx oc. Đúng là naaiv, Ziouv hành động maaih sienx fim oc. Ma quỷ ninh hành động ninh ga'nziex oc. Ma quỷ ninh ei Ziouv oc. Ninh ziouc zoux yietc norm sienx fim ngược lại bun mbuo. Se gorngv mbuo gamh nziex nor, ma Saadaan ziouc zien hnangv naaic mbuo seix zaangc nor, mbuo ganh oix zuqc zaeng zien hingh jiex dongh gamh nziex nyei jauv. Meih mbuo doic mv nungx guaih sienx ngược Ziouv nyei waac naaiv. Mienh mbuo doic hiuv maiv, yie sienx, yie haiz maaih deix mienh gorngv la'buo nyei tư tưởng là mv taaih, mv đúng Ging-Sou oc. Yie dongh haiz la'buo gorngv nor, gan Ziouv kouv haic, ziangh yiem jiex hnoi hnangv. Thôi, hy vọng là auv uix yie. Yie mv thể nào chấp nhận duqv norm ý tưởng. Maaih norm Ging-Sou gorngv, maaih đoạn Ging-Sou gorngv laaix fai? Mv maaih đoạn. Ziouv haaix nor gorngv, Ziouv gorngv ceix fuqv bun mbuo, Ziouv ceix fuqv bun mbuo maaih nyanc maaih hopv. Yie sienx gorngv yie se yietc dauh nguồn phước ziouc guix yie. Mv quan trọng yie zoux haaix nyungc gong, quan trọng là Ziouv oix yie, mv zeiz yie oix. Aamen, mienh muoz-doic. Thậm chí là haaix nyungc, mingh nqaang yie maaih sienx fim hnangv naaiv, yie mv bao giờ chấp nhận. Yie kungx đủ nyanc đủ hopv hnangv. Thưa mienh muoz-doic, khi mbuo maaih nyungc, yie sienx là haaix nyungc, yie mv zeiz kungx đủ nyanc đủ hopv hnangv. Yie ceix fuqv bun baeqc laanh nungv. Fuqv ceix njiec yie, bun yie, ninh cuotv njiec yie baeqc laanh nungv. Mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv zoux duqv nyungc maiv? Có thể zoux duqv. Ziouv thực sự zoux duqv. Nên hnangv naaic là yie chứng kiến tầm 10 hnyangx jiex, mv zeiz yie mbuo jomc kouv. Laaix gorngv zien là yie mbuo zuqc fuqv bun camv laanh mienh oc. Và yie jangx naaiv, khi yie mbuo sienx Ziouv nor, yie ziouc so bì oc. Đôi khi yie gorngv, với thậm chí nyei bạn bè gapv yie doqc sou wuov thời, ninh mbuo hnangv phục vụ Ziouv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo vẫn yiem baengh orn. Nyaanh zinh đầy đủ, haaix nyungc auv maaih đầy đủ. Ziouv gorngv mbuox yie hnangv naaiv, nyaanh zinh guix meih gauh camv jiex meih. Thậm chí là zien là nyaanh zinh guix yie gauh camv guix la'deix. Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se Ziouv Tin-Hungh toàn năng oc. Mv bao giờ mbuo tiếp nhận haaix nyungc naaiv, mienh muoz-doic. Mbuo nuqv tiếp nyungc wuov deix quan điểm mv ei Ging-Sou oc. Maaih camv mienh gorngv hnangv nor, ví dụ yie sienx Ziouv yiem yietc norm hội thánh hnangv laaic, ninh mbuo nghĩ hnangv nor, jomc bun yie mbuo khiêm nhường. Mbuo zoih kungx dorngc, nyaanh se dorngc zuiz nyei ndoqv oc. Naaiv Ging-Sou gorngv là tham nyaanh là se zeiz cội rễ oc, mv zeiz nyaanh oc. Mbuo hnamv tham nyaanh oc, ninh động chạm taux bất cứ haaix dauh oc. Yie chứng kiến maaih camv deix mienh jomc dorh cực kỳ tham oc. Yie chứng kiến maaih deix mingh ăn xin, mbuo bun zoqc ninh, zeiz ninh mv ganh longc ninh, thậm chí ninh hemx mbuo. Thậm chí maaih deix mienh rất butv zoih, taux lu rất khiêm nhường oc. Lu hiuv là, thực ra là lu hiuv duqv laaix se Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo. Aamen. Thực ra là mv zeiz gorngv jomc là khiêm nhường aqv, là se yietc norm thái độ mv quan trọng butv zoih fai jomc. Nhưng mà mbuo nyei hội thánh, ninh mbuo njaaux hnangv naaic, mbuo mv laaix haaix dauh jomc kouv nghèo rất mục tây oc. Nên thậm chí yietc norm hội thánh hàng 1000 laanh norm quan điểm là, thậm chí là 1000 laanh mv uix duqv dauh mục sư oc. Dauh mục sư vẫn mingh zoux gong, lorz nyaanh hội thánh lu gorngv hnangv, ceix sinh con sinh cỏ oc. Vợ sinh hết trứng thì thôi oc. Kiểu hnangv maaih deix gia đình yiem deix mục sư là tầm 10 dauh gu'nguaaz rất là kouv oc. Thậm chí là cuotv nqaang yie hiuv maaih deix mục sư lu gorngv naaiv, mà áp lực quá hổ. Lu mbuo hnamv maiv, lu mbuo rất là hnamv Ziouv. Nhưng về diuh lu jomc, weic zuqc lu sienx diuh yiem Ziouv bun lu mbuo jomc, bun lu mbuo, mienh mbuo dorh dẹp bóng aqv mingh. Yie gorngv hnangv naaiv, se gorngv mbuo mangc buatc haaix dauh zoux bản aeqv, mbuo ziouc oix meih hơi meih dauh daaih nziaauc oc. Dauh có thể daaih mbuo nyei biauv, yiem mbuo biauv thậm chí ziangh hnyangx oc. Nhưng mà khi haaix dauh thu hoạch aqv, nor mbuo yiem Ziouv mbuo mv duqv coi phép coi haaix dauh là kẻ thù naaiv. Maaih deix mbuo mv oix oc, mbuo mv gorngv liuz dorngx mbuo mv oix oc. Gorngv zien hnangv nor, yiem go mbuo, mbuo mv oix nyei, mbuo mv coi zienc taux mbuo biauv nziaauc. Se gorngv mbuo coi jomc là mbuo aqv, mà Ziouv ceix fuqv aqv. Yie se gorngv, ninh se taux mbuo biauv thường xuyên, yiem ziangh hnyangx luôn. Nhưng mà yie gorngv, yie gorngv hnangv naaiv, yie mv bao giờ chấp nhận. Nên yie mangc buatc laaix se doix kẻ thù. Aamen, mienh muoz-doic. Bệnh, butv baengc ziouc hnangv naaic. Maaih deix mienh lu gorngv naaiv, maaih deix bieqc bệnh viện naaiv, guie bệnh viện camv dauh mienh sienx Ziouv. Naaic Ziouv bun ninh mbuo butv baengc. Yie se gorngv laaix, nyungc-nyungc hiepc laaic ziouc maaih ích, đôi khi maaih baengc, butv baengc yiem mbuo seix zaangc. Mv baac Ziouv ziouc hnangv zoux ndiouh waaic caux ndiouh longx orqc. Aamen, mienh muoz-doic. Đôi khi maaih deix mienh muoz-doic duqv Ziouv heuc mbuo yiem bệnh viện daaih orqc, duqv liuz bệnh, hiuv duqv haaix nyungc orqc. Nên hỡi mienh muoz-doic, mbuo lungh diepv nyunc diuh jauv yiem yietc laanh mienh, vật lý tự nhiên nyei hnangv, ziouc maaih nyungc chống lại tinh thần orqc. Yiem mbuo nyei thuộc linh naaic ziouc hnangv naaic, nyungc-nyungc mbuo ziouc maaih bệnh tật là daaih yiem Saadaan daaih, mbuo mv chấp nhận laaix diuh jauv. Se gorngv mbuo gorngv nor, baengc laaix yiem Ziouv daaih, yie se gorngv baengc yiem Ziouv daaih lorqc, haaix dauh chống lại Ziouv maiv, yie chống Ziouv maiv zeiz, mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic laaix mbuo tov Ziouv, fuqv yiem Tin-Hungh daaih laaix haaix dauh yiem tov baengc yiem Ziouv daaih nor, mbuo coi laaix se kẻ thù orqc. Nếu mbuo hnamv, mbuo zuqc tov Ziouv tengx mbuo leih go, nên mbuo sienx Ziouv nyei mienh có thể henv orqc, có thể duqv baengh orn orqc. Nyungc-nyungc gong mbuo zoux se duqv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Naaiv quan trọng mbuo nyei sienx fim orqc. Tất cả nyungc-nyungc mbuo maaih yiem ga'nyiec nyei se yiem sienx fim daaih orqc. Và khi Ziouv ceix fuqv bun haaix nyungc aqv, Ziouv ziouc ceix fuqv bun mbuo dongh mbuo maaih sienx fim. Ziouc hnangv Apc^laa^ham, mienh muoz-doic aac, ninh ceix fuqv bun, ban gu'nguaaz bun ninh, ban bun ninh nyei dòng dõi zeiv-fun. Mv zeiz I^sakc mv yiem lungh njiec, mv baac Ziouv zoux yiem ninh sienx fim orqc. Ziouv bắt đầu bun ninh nyei khải, bun ninh khải tượng, bun ninh mangc buatc yietc norm dòng dõi yiem, hnangv Hê^be^rơ gorngv nor, Apc^laa^ham geux Saa^laa mbeix sienx fim zoux duqv orqc. Nên rõ ràng Ziouv zoux gong yiem sienx fim ninh mbuo gu'nyuoz orqc. Và khi ninh mbuo maaih sienx fim nor, ninh mbuo maaih dauh gu'nguaaz duqv cuotv, laaix se ninh mbuo nyei dòng dõi yiem hnangv doix gu'nguaaic haa yiem buangv lungh ndiev orqc. Naaiv mbuo để ý ninh mbuo nyei seix zaangc, Yaakopv nyei seix zaangc laaix ziouc hnangv laaic, khi ninh yiem caux dauh ong bố vợ orqc, wuov dauh ong zuqc nor, rõ ràng Ziouv Tin-Hungh gorngv haaix, hnangv naaic Ziouv ziouc bun ninh. Mbuo mienh muoz-doic, Ziouv bun mbuo yietc norm khải tượng. Tất nhiên ninh koi, ninh buatc yietc norm mbeix zien ninh, ninh mangc nor, deix ba'gi yungh hnangv, mặc dù ga'nyiec hnangv, yiem khải tượng yiem mbuo gu'nyuoz sienx fim và kết cục hnangv nor, Yaakopv ninh maaih nyungc. Nên hỡi mienh muoz-doic, Ziouv ban mbuo nyungc bun mbuo. Trước hết Ziouv ban bun mbuo yiem gu'nyuoz mbuo sienx fim, yiem mbuo sienx fim ndaangc. Và khi mbuo tiếp nhận nyungc yiem ga'nyiec, ninh ziouc cuotv yiem mbuo seix zaangc. Nên hnangv naaic, mbuo oix zuqc cần quan tâm haaix nyungc, nyungc-nyungc yiem gu'nyuoz mbuo nyei hơn là ga'nyiec. Camv mienh thay đổi, oix thay đổi hoàn cảnh, mv baac tất nhiên mbuo oix zuqc thay đổi haaix nyungc ndaangc orqc. Nhưng haaix nyungc mbuo cần oix zuqc chú tâm thay đổi hnangv nor, mbuo zuqc thay đổi mbuo sienx fim, mbuo thay đổi mbuo nyei hnamv ndaangc, mbuo thay đổi mbuo nyei thái độ ndaangc, và nó thay đổi naaic, yiem ga'nyiec ninh ziouc thay đổi. Nên hỡi mienh muoz-doic, yietc diuh jauv yie oix gorngv, yie rất gorngv oix gorngv zunh doz bun meih mbuo muangx, là sẽ liên quan taux Ziouv nyei khải tượng. Khải tượng là mbuo nyei mắt tâm linh singx mangc duqv. Ziouv gorngv Apc^laa^ham oix zuqc ngước mắt vào mảng phương Nam, phương Đông, phương Tây. Nyungc-nyungc meih mangc, meih buatc dongh haaix nyungc, yie ban dòng dõi bun meih, meih hiuv norm nguyên tắc nor henv. Nên hnangv naaic yie rất là oix gorngv mv kaav Ging-Sou bun mienh muoz muangx. Ziouv mbuo nyei mắt mangc buatc tâm linh, mbuo nyei hnyouv maaih haaix nyungc, ga'nyiec ziouc maaih nyungc jauv. Yie se gorngv ngay cả mbuo nyei hội thánh maaih, bắt đầu từ yietc norm khải tượng orqc. Bắt đầu từ khải tượng khi mà mbuo mangc buatc gorngv mbuo maaih yiem buangv norm tỉnh thành, Việt Nam tỉnh thành orqc. Mbuo maaih trung tâm yiem naaiv, yie mangc buatc sienx Tin-Hungh mienh yiem buangv lungh ndiev. Nor naaiv ziouc sinh yiem mbuo nyei khải tượng orqc. Bắt đầu maaih yiem mbuo sienx fim ndaangc orqc. Và se gorngv mbuo trung tín, mbuo cam kết ei Ziouv nyei waac, maaih lúc Ziouv ziouc zoux hnangv naaic. Yie gorngv mv norm ix hnangv naaiv. Mienh muoz-doic aac, trên phương diện yiem hội thánh nyei cá nhân, mbuo mangc buatc haaix nyungc yiem hội thánh? Mienh muoz-doic, mv hnyangx naaiv yie mangc buatc yietc nyungc, ninh rất là tuyệt vời orqc. Yie gorngv naaiv, thực ra Ziouv nyei khải tượng, mbuo nyei khải tượng mv zeiz mbuo nyei, là se haaix nyungc Ziouv oix zoux bun mbuo. Nên thực ra là mbuo mv zeiz tự nhiên maaih khải tượng naaiv. Mbuo mv zeiz cố gắng tự nhiên tưởng tượng, mv bueix njormh nyanc mv duqv. Yie rất là mơ buatc norm khải tượng orqc. Ziouv nyei khải tượng yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Khi mbuo Đồng phục mbuo haqc mbuo njiec yiem ga'ndiev Ziouv. Sẵn sàng mbuo, mbuo gorngv, Ziouv aac, yie maaih Ziouv yiem naaiv. Ziouv oix yie zoux haaix nyungc yie ziouc zoux. Yie oix yie nyei quan hệ caux Ziouv Tin-Hungh, yie oix phục vụ Ziouv. Để mà Ziouv, phục vụ Ziouv, zoux Ziouv nyei gong. Naaiv haih gaax yiem hội thánh gu'nyuoz, yiem mbuo nyei jiu-baang. Ziouv sử dụng yie zoux duqv haaix nyungc. Yie jangx yietc norm câu chuyện taux, gorngv taux E-xit-te nyei câu chuyện oc. Khi mà ninh hnangv nor, ninh, bà hoàng, dauh hoàng hậu laaix. Và thời gian này ninh faaux hoàng hậu, mv zeiz vô cớ ninh duqv faaux oc. Là se, yie oix gorngv doix mbuox mienh muoz-doic, là se khi Ziouv zeix yietc dauh mienh faaux aqv, zeix yietc norm jiu-baang faaux, ninh maaih Ziouv nyei mục đích. Đôi khi mbuo hiuv dorngc Ziouv nyei jauv oc. Yie hiuv maaih deix mục sư duqv Ziouv, duqv ban ơn oc. Ninh mbuo nyei mục đích Ziouv zeix ninh mbuo faaux là tôn cao Ziouv Tin-Hungh. Nhưng maaih deix mienh, khi ninh mbuo duqv Ziouv zorqv ninh mbuo faaux nor thu hút ninh mbuo oc. Thậm chí là nyungc, ninh mbuo zorqv nyaanh weic nyungc jauv oc. Yie gorngv haiz kinh khủng haic oc. Maaih deix tov Ziouv zorc longx bun ninh mbuo, longc ninh mbuo nyei nyaanh. Là se zien deix jauv mv ổn aqv oc. Là se tai họa caux Ziouv oc. Weic zuqc mbuo mv hiuv, vì mbuo zoux nyungc jauv mbuo haih zoux mv laic. Nên mbuo hiuv dingc gorngv E-xit-te duqv zeix faaux zoux nyungc. Mạc-đô-chê ninh gorngv naaiv, vì mv nor mv diuh jauv, để bun meih gorngv caux vua, cứu dân Yiutai Mienh. Vì mv norm ziangh hoc meih duqv faaux aqv. Aamen, mienh muoz-doic. Nên mbuo baamh mienh duqv faaux. Yie rất là ấn tượng mv diuh jauv maaih dauh mục sư gorngv naaiv. Hội thánh yiem maengx Thụy Điển naaiv zoux norm bục giảng aqv. Ninh rất là hăng. Yie mbuo zoux mv laic mv zeiz yie mbuo tôn mục sư, mv zeiz tôn cao baengc bung mục sư. Yie mbuo zoux nyungc jauv để mục sư ninh rao giảng ngại oc, để bun ninh mbuo mangc duqv buatc Ziouv nyei bài giảng. Đôi khi mbuo souv yiem ngại bục giảng cao nor, fai khi mbuo gorngv maaih nyungc đặc biệt maiv, mienh muoz-doic suy nghĩ hnangv naaic ziouc nguy hiểm oc. Aamen, mienh muoz-doic. Yie sienx yietc diuh gorngv mbuo nyei jiu-baang duqv zeix lên. Tất nhiên là mbuo nyei hội thánh ziouc camv maaih mienh hiuv oc. Là se vì haaix nyungc? Nuqv gorngv vì mbuo giỏi naaiv wuov naaiv mv zeiz naaiv. Yie cảm giác jienv mbuo nor, Ziouv đôi khi Ziouv zeix mbuo faaux naaiv, ziouc hnangv yietc dauh tiên tri nor. Hội thánh zeix mbuo faaux ziouc hnangv doix yietc norm giọng nói tiên tri nor, để mbuo kết nối mienh muoz-doic. Aamen, mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic, thực ra là Ziouv zeix mbuo faaux yietc tầm cao mới. Nyei bản thân yie ziouc haiz hnangv laaic oc. Có vẻ như maaih, gauh maaih trọng lượng. Yiem, nhưng zeiz vì mbuo đặc, yie đặc biệt oc. Yie vẫn gorngv, trước kia ziouc mv ka'lengc ndie, vẫn haiz ka'lengc. Maaih nyungc đặc biệt maiv maaih oc. Yie vẫn hnangv haiz fih hnangv oc. Yie cảm thấy Ziouv bun nyei thẩm quyền, bun mbuo, yie gorngv taux Ziouv nyei waac, nhất là mbuo tôn Ziouv faaux. Da'nyeic, maaih nzunc yie gorngv mbuox nyei gorx-youz, thực sự là Ziouv nyei waac naaiv yiem Việt Nam naaiv, maaih deix Ziouv ceix zoux. Maaih hnoi nor, maaih norm hội thảo yiem ban tôn giáo tổ chức aqv. Yie gorngv hnangv naaiv. Thật ra yie mangc buatc naaiv lungh ndiev, phong trào Ngũ Tuần Ân Tứ oc, là se yietc norm phong trào cực kỳ phát triển yiem naaiv lungh ndiev oc. Là rõ ràng, là yietc norm phồn hưng thời kỳ quốc tế oc. Ziouv gorngv yie thổ đổ thần njiec dauh dauh xác thịt yiem naaiv oc. Có thể maaih mienh phồn hưng có thể quỳ taux Benny, có thể mingh taux Bonki, luov njaaux sou aav lauh nzuonx caux Ziouv mi'aqv. Yie là se phồn hưng là hnangv nor, quỳ Singx Lingh yiem njiec mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh. Aamen, mienh muoz-doic. Nên yie sienx, yie zunc, yie doix, yie nghĩ thời kỳ cuối cùng và Ziouv nyei Singx Lingh ngoài deix mienh nor, nên mbuo nungh zuonh deix mienh oc. Mbuo nungh zuonh deix ong njaaux Ging-Sou taux mbuo Việt Nam, mbuo cingx daaih phồn hưng faaux oc, mbuo zuqc nyiemc oc. Mv zeiz nongh. Nên phong trào Ngũ Tuần Ân Tứ nor, hnangv nor ninh zuqc deix lui yiem toàn cầu hnangv. Mv baac mbuo gorngv yietc norm, bất cứ yietc norm tổ chức oc, yietc norm phong trào phi chính trị, phi đảng phái, phi quân sự oc. Nor yietc norm thống kê, maaih norm tổ chức khá là uy tín, luov thống kê hnangv naaiv. Phong trào ân tứ ih zanc naaiv, trên ga'ndiev khoảng 600 triệu oc. Mặc dù norm phong trào rất hô, và ninh chiếm khoảng 26% Cơ Đốc nhân toàn cầu. Khi ninh gorngv liemh Công giáo nyungc-nyungc, nyungc Tin Lành chính thống fai cả một số tổ chức Tin Lành khác, thậm chí maaih deix tổ chức mbuo mv coi là Tin Lành oc. Aengx maaih Tin Lành Chính Thống aqv. Dongh ninh mbuo tin vào sự ăn năn, sienx fim cá nhân, ninh mbuo tin bieqc căn bản duqv njoux aqv. Ninh mbuo tin vào sự chứng đạo cá nhân aqv, chỉ chiếm 13% yiem norm lungh ndiev hnangv. Và quan trọng norm Ngũ Tuần Ân Tứ nor, quan trọng thứ nhất, ninh mbuo sienx bieqc Tin Lành Chính Thống. Ninh mbuo sienx bieqc gorngv tiếng lạ, sienx bieqc Ziouv Singx Lingh. Tất nhiên mbuo cần hiuv hnangv naaiv. Mbuo mv zeiz duqv nyungc mbuo ziouc diu wuov nyungc. Janx hnangv Ging-Sou gorngv naaiv, mbuo mv dungx nyanc liemh ndaauv, lai liemh orv oc. Mbuo mv dungx phán xét, mbuo mv dungx king, kungx nyanc lai hnangv oc. Maaih wuov dauh nyanc lai aqv, ziouc mv dungx guaax king wuov dauh nyanc, wuov deix nyanc orv. Cho nên mbuo mv dungx dungx chê bai fai phán xét hnangv nor hội thánh. Mbuo mv sienx bieqc deix ân tứ sự chữa lành oc. Mbuo mv duqv quyền phán xét ninh mbuo, ninh mbuo ziouc sienx Ziouv, mbuo nyei mienh muoz-doic. Aamen, mienh muoz-doic. Nhưng ngược lại hnangv nor, deix mienh ziouc mv dungx chê mbuo oc. Mv dungx chê bai lại oc. Sự hiệp nhất là hnangv naaiv. Mv dungx haaix dauh loại wuov dauh, ngay cả gorngv tiếng lạ ziouc hnangv naaic. Yie sienx gorngv mbuo sienx bieqc gorngv tiếng lạ oc. Mv baac thực ra là mbuo mv chê wuov deix dongh ninh mbuo mv gorngv tiếng lạ oc. Là rõ ràng mbuo gorngv tiếng lạ. Maaih deix báp tem Thánh Linh phải gorngv tiếng lạ. Yie se gorngv, ninh mbuo oix gorngv fai mv gorngv hnangv. Và Ging-Sou gorngv nyungc, ninh mbuo khởi sự, ninh mbuo naaiv, Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo gorngv, Singx Lingh bun ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo mv gorngv laaix hnangv nor, maaih haaix dauh batc ninh mbuo gorngv? Zeiz nyei, mienh muoz-doic. Nên hnangv naaic, mv dungx guaix gorngv bun ninh mbuo mv maaih Singx Lingh nor, hnangv naaic mv dungx Ziouv nyei waac. Rõ ràng haaix nyungc, wuov dauh phải tiếp nhận wuov dauh. Daaih yiem mbuo Việt Nam naaiv, yiem tín đồ Tin Lành naaiv khoảng triệu oc. Ninh mbuo thống kê hơn triệu. Nên khoảng 900 triệu ninh mbuo Tin Lành Chính Thống oc. Nor, maaih ân tứ rất là rộ oc. 900.000 yiem Việt Nam oc. Và hnangv naaic yie sienx aqv, Singx Lingh ziouc hành động yiem mbuo Việt Nam. Ziouv sẽ đổ Ziouv nyei thần njiec Việt Nam. Norm phong trào Ngũ Tuần Ân Tứ là yiem njiec mbuo naaiv nor. Naaiv se ziouc động chạm taux mbuo giáo phái. Ninh ziouc tăng pháo rất là hên. Và yie gorngv mbuox mienh muoz-doic, tất nhiên mbuo mv dungx quá khích lệ. Mbuo tôn trọng, mbuo sienx bieqc diuh jauv. Aamen, mienh muoz-doic. Nên yie cảm thấy nyungc, maaih lúc mbuo ziouc maaih mbuo nyei tiếng nói. Yie cảm giác Ziouv bun mbuo gorngv waac mv zeiz mbuo tôn ninh, mbuo gorngv haaix nyungc Ziouv oix zoux. Nên da'nyeic tiếp theo yie oix gorngv hnangv naaiv, yiem daaih Việt Nam aqv, mbuo hiuv nor, laengz zingh Ziouv, Ziouv njoux wuov camv dauh mienh cuotv rất là siêu nhiên oc. Nor maaih deix mienh sắc tộc chiếm đa số yiem Việt Nam. Dân tộc Kinh là chiếm trên dưới khoảng 80% dân số Việt Nam. Maaih các sắc tộc anh em yietc zungv aqv, 52 dân tộc aqv. Maaih deix ninh mbuo chiếm số lượng rất là rộ, nhưng số lượng ninh mbuo tin Chúa, sienx Ziouv lại rất là đông. Nên cách nay khoảng 9 hnyangx, kỷ niệm 100 năm Tin Lành yiem naaiv Việt Nam aqv, Hội Thánh Tổng hội miền Bắc mbuo, ninh mbuo thống kê 105.000. Chỉ maaih 5.000 tín đồ dân tộc Kinh hnangv. Maaih còn lại nor se dân tộc oc. Mienh muoz-doic, yiem nor Việt Nam naaiv se jiex zeiv đa số oc. Yiem mbuo nyei m'zing nor, mbuo lại butv quá thiểu số hnangv naaic. Haaix nyungc haaix deix dân mbuo cần lorz vươn pháo oc. Naaiv se chính là yietc norm dân tộc Ziouv lorz mbuo. Aamen, mienh muoz-doic. Tiếp theo mbuo hiuv haaix nyungc? Ih zanc nor laengz zingh Ziouv. Ngoài Ziouv zoux bun mbuo Iu-Mienh njoux camv dauh mienh muoz-doic, dongh yienx in wuov deix, rõ ràng là se yietc diuh tuyệt vời oc. Ziouv khích lệ mbuo oc. Nhưng yie sienx Ziouv, mbuo maaih đủ bun dauh dauh. Nên hnangv naaic mbuo mangc buatc sứ đồ Phau-lô ninh khi ninh zunh doz nor, ninh hiuv ninh zunh doz haaix maiv? Ninh tập trung haaix nor thành phố hlo, yiem nor thành phố lớn wuov deix mienh ảnh hưởng, wuov deix thành phố thương mại, để có thể động chạm duqv taux wuov deix mienh xung quanh. Là se chính mbuo nyei khải tượng oc. Mbuo maaih khải phận, maaih deix ziouc duqv kêu gọi zoux nyungc jauv oc. Mặc dù naaic mbuo hnangv nor, mbuo maaih lòng, mbuo maaih dorh, rõ ràng là mv zeiz sự kêu gọi yiem mbuo nyei oc. Rồi, wuov deix gorx-youz, ninh mbuo giải cứu wuov, mặc dù là mbuo duqv muangx laaix, haaix nyungc mbuo hiuv duqv, mbuo có thể hỗ trợ ninh mbuo oc. Rõ ràng mv zeiz yiem mbuo sức kêu gọi. Mbuo tập trung bieqc đô thị, mbuo tập trung bieqc maaih deix mienh ảnh hưởng, tập trung bieqc deix tầng lớp, yie cảm thấy siang-hnyangx daaih, mbuo ziouc duqv xức dầu mv diuh jauv, mbuo xây dựng mạng lưới, ổn định trung tâm tại yiem thành phố chiến lược oc. Và yie gorngv yie sienx laaix se dongh Ziouv kêu gọi mbuo zoux nyei jauv. Se gorngv mbuo mangc buatc leiz nyungc, ih zanc yie sienx gorngv camv dauh mienh buatc hnangv naaic, yie sienx nzorng nzangc hnangv naaic, và yie hiuv laaix mv zeiz tự tôn tự đại oc, laaix se Ziouv oix mbuo zoux guix mbuo. Và se gorngv mbuo ei Ziouv nyei waac zoux, Ziouv ziouc zoux, mbuo ziouc maaih kết quả leiz nyungc jauv zingv mbuo nyei đời sống seix zaangc. Mienh muoz-doic, mbuo cởi mở yiem Ziouv. Có thể yie nor văn phòng công sở fai haaix nor, fai camv nyungc yiem đời sống riêng oc, naaiv wuov, và haaix nyungc maaih yiem meih đức tin, meih sienx fim. Aamen, mienh muoz-doic. Ninh norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih tov Ziouv oc. Mbuo lomh nzoih souv jiez sin tov Ziouv oc. Haa^le^lu^yaa. Trước tiên mbuo hnamv, mbuo oix tov Ziouv bun mbuo maaih thịnh vượng oc. Yie mv oix butv zoih thành công mv ei Ziouv nyei waac, bởi kết quả diuh jauv se daic, laaix se cướp giết yiem hủy hoại yie mbuo seix zaangc. Yie jomc mv oix buangh zuqc meih mà duqv thành công, thịnh vượng oc. Yie mv oix vì vô tình yie zoux ei Ziouv nyei waac. Yie oix, yie maaih yietc norm mối quan hệ caux Ziouv Tin-Hungh, hiuv chắc chắn Ziouv nyei waac, ei Ziouv meih nyei eix. Bởi meih se daaih yietc dauh yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, zien yie mbuo nyei Ziouv, weic zuqc meih se yie mbuo nyei ziangh jienv nyei Ziouv. Meih se yie mbuo nyei ý nghĩa, meih se meih nyei hnamv yiem yie mbuo nyei hnyouv, meih zoux yie mbuo nyei seix zaangc ziangh jienv. Ziouv aac, meih se yietc dauh nguồn phước yie mbuo nyei seix zaangc. Ziouv aac, tov bun yie cởi mở yiem Ziouv nyei nza'hmien, bun yie ưu tiên nyei thời gian bun yie mbuo caux Ziouv, và bun yie mbuo, bun Ziouv gorngv yie mbuo seix zaangc. Ziouv gorngv mbuox yie mbuo sienx fim, Ziouv bun yie mbuo sienx fim haaix nyungc Ziouv oix zoux yiem yie seix zaangc. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv meih bun yie mbuo nyei hội thánh, bun yie mbuo nyei jiu-baang koi nqoi Ziouv, mangc buatc Ziouv zoux nyei sic, bun yie mbuo mangc buatc Ziouv, mangc buatc hội thánh mọc yiem faaux, maaih camv norm văn phòng công sở, yiem hội thánh đô thị jiu-baang duqv rời faaux, hội, ziouc hnangv nor, yiem nor thành phố yiem Việt Nam nor oc. Ziouv aac, yiem yie mbuo đời sống seix zaangc, yie mbuo bun yie mbuo mangc buatc, bun yie mbuo mangc buatc dongh Ziouv oix yie mbuo zoux, Ziouv zoux hành động yiem yie mbuo, guix yie mbuo. Haa^le^lu^yaa. Tov mienh muoz-doic mbuo cứ tiếp tục tov Ziouv oc. Mbuo lomh nzoih dành thời gian.